Ja jestem straszną fanką takich starych filmów, jest Szczepcio i Toncio. Sam pan Jurek mi wytłumaczył, że w konwencji dowcipu, żartu zawsze musi być para. Głupi i mądry, ruby i chudy, wielki i mały i Hop i baba. hop i baba, ja no nie wiem, czasami mądry, ale siedzi koło mnie Jak to baba zawsze po tej poczęciu. kolejne wcielenie pana Jurka, tym razem Black inaczej. to I on siedza koło Ecika. Ja już nie jest starowski Jurek, no ja Ecik. Ecik z Masztalski. Skąd się to wzięło, powiedz? Z głupoty. Ja. No z głupoty, no wice się biorą z głupoty. No dyć. Bez Nie, wiców no to się by wzięło, to się wzięło z tego, że mój kamrat Oleg Czaska, czyli Masztalski, my się trafili w radiu, w robocie, nie? Ja zacząłem robić w radiu, Oleg już tam był przede mną. I on był prezenterem takiej popularnej audycji Lato z radiem. No, On wszyscy prowadził tę pamiętamy. audycję. Od początku, jak ta audycja powstała, to on tam był prezenterem. Nie? I któregoś roku, a dokładnie było to w roku 1986, on postanowił zrobić audycję z wicami śląskimi. Nie? A wice to my sobie zawsze rozprawiali, ale my sobie rozprawiali też tam w stołówce, albo przy piwie, albo przy innych okazjach. A ja rok prędzej zrobił taką audycję po śląsku. To była pierwsza audycja na antenie Polskiego Radia po śląsku, bo wcześniej takich audycji nie było, nie? Bo po śląsku to ino jak były wyniki konkursu gawędziarzy ludowych, nie? To się gadało po śląsku, a tak to nie było po śląsku. A ja był wtedy prezenterem i kierownikiem takiej audycji, która się nazywała Ekspres 1205 z Katowic. To była bardzo popularna u nas audycja. Ja to pamiętam. I ja tak wynokwił, że fajnie by było całką taką audycję poprowadzić po śląsku, nie? I ja to wycisnął na moim dyrektorze, nie? Że on się na to zgodził. No i taką audycję po śląsku my zrobili. No to jak ten Oleg Czaska ciepnął hasło, nie, że robimy ze śląskimi wicami, no to się tam musiał znać. No i później się tam znot i te wice, że też rozprawiał. No, a jeszcze, że se wynokwił coś takiego, że fajnie by było, żeby to rozprawianie tych wiców się odbyło w takiej atmosferze jak Śląsko-Gościna, nie? Jak my się na Gościnie spotykali, nie? To jakby pojedli, to się tam śpiewało trochę, a trochę się rozprawiało, nie? I to tak, że se wynokwił, że to by tak było pięknie, bo nas tam było dość poród wtedy przy tej audycji. Jak ta audycja my nagrali, jak ona poszła nie z Katowic, no z anteny ogólnopolskiej, to ludzie w Polsce nagle zgłupieli. Nagle wszystkim się spodobała Śląsko-Gotka, tak jak mnie cierpieli, nie? Jak się przyjeżdżało i się co po Śląsku to działo nad morzem, to zaraz wszystko było zawarte i nic się kupić nie dało, nie? A tu oraz się to wszystkim spodobało, no to my zrobili drugą taką audycję, a potem trzecią, nie? A potem my założyli radiowy klub dowcipu, nie? A w tym klubie dowcipu no musiał być jakiś szef. No wiadomo było, że Oleg Czaska, który to wszystko doprowadził do tego, nie, że taka audycja się ukazała, to on musi być tym szefem. Nie? Ale jak to by było, żeby szef klubu dowcipu nazywał się kierownik, albo prezes, albo, przepraszam za wyrażenie, dyrektor. Nie może. To tak nie mogło być, nie? I ja wtedy tak sobie wymyślił panu, że jest taką postać we śląskim wicu, która się nazywa Masztalski. Nie sprawiało się wice o Masztalskim. Masztalski to była wersja takiego starszego określenia Maśtalski, bo prędzej to był Maśtalski, a potem on się zmienił w Masztalskiego. A Maśtalski to wiemy, że to od Maśtała, tyś to z Maśtą. No ale nie mógł się szef nazywać tak niepoważnie Masztalski, no to został Masztalski. Tak poważnie to brzmiało, nie? Jeszcze z taką polską końcówką na skinie, Masztalski. No i on został tym Masztalskim ubrany, miał być ino rok, ale już został na całe życie, nie, bo to miała być funkcja wybieralna, nie? Miał być konkurs. No i potem to się wszystko zmieniało, a Ecik, ja sobie tego Ecika tak wymyślił, bo to wiecie, nie bardzo mi to pasuje go dać, bo my mieli takiego sąsiada przy chałupie, który miał na imię chyba Edmund albo Edward, a on taki był rychtik, taki trochę maśtała. I u nim się go dało Ecik, a to taki Ecik, nie? Ja sobie tego Ecika wymyślił, a potem, że się dowiedział, że w Księdze Henrykowskiej, czyli w najstarszym pisanym dokumencie, kaj się pojawiło te pierwsze zdanie
co to językoznawcy gadają, że to jest polskie zdanie, a ja gadam, że to jest śląskie zdanie, bo kaj tam w XIII wieku, przecież jeszcze wtedy nie było języka polskiego, Nie nie było. były dialekty, Nie były. nie było. No a jeśli to zdanie było zapisane na Śląsku, a jeszcze na dodatek wypowiedział te zdanie Czech z pochodzenia, bo to jest napisane, że ten Ja. uchwał, który to powiedział, to on był Czechem, nie? No to przecież to nie mogło być polskie zdanie i no śląskie zdanie, tym bardziej, że tam jest słowo brusić. A słowo brusić nie występuje nawet w słowniku Arsta języka staropolskiego, ale na Śląsku je używane do dzisiaj, nie? No bruszymy noże. Bruszymy noże, baba brusi jęzorem, jak za dużo go Mój tata brusił brzytew na polsku. Ja. A co? Ale mnie się z tym jęzorem bardziej podoba, że baba Było brusi. tam. A co to macie za No książka? i No, dajcie czekaj. pozór. No, i tam w tej księdze Henrykowskiej, tam występuje taki chłop Kwiecik. Chłop Kwiecik był kiedyś takim wędrownym żołnierzem i stracił ręce na wojnie, ale braciszki w klasztorze w Henrykowie się nim zaopiekowali. A w Legnicy rządził wtedy śląskim książę Henryk Brodaty, mąż świętej Jadwigi Śląskiej. Nie? I ponieważ ta Jadwiga była święto i powiedziała, że teraz między nami w łóżku będzie, drogi Henryczku, leżał nagi miecz i O. opie ty już nic z tego nie możesz, nie, to mu Te było baby, smutno i jak te mu było baby. smutno, to posyłali do Henrykowa z Legnicy po tego chłopa Kwiecika, który opowiadał księciu z Bereźnej historię i go rozbawiał w ten sposób. I to był pierwszy śląski kabaret. A Kwiecik to jest protoplasta Ecika. Kwiecik, Ecik. No. No, prawda? No i to mówię tego Ecika właśnie. No ale wracając do tego kabaretu masztalskiego, No. w tym roku mamy 30 lat. No W właśnie. tym momencie Ta 30 lat. książka, co My to? się ostali, bo to tam na początku nas było więcej, a potem to się wykruszyło i ten kabaret to my stworzyli we dwóch z Masztalskim, czyli z Olkiem Czaską. No a na te nasze 30-lecie to ja sobie napisał taką książkę. To jest taka śmieszna książka, wiecie, bo to jest ABC dowcipu wedle Ecika. Nie? Taki jest tytuł tej Aha. książki. Na 30-lecie kabaretu masztalskiego. Patrzcie, to się tak otwiera tutaj, nie? No i tu są rozmaite to, co ja tu o wicach piszę, o czym są wice, skąd się bierą wice, jak je trzeba sprawiać, nie? I to tu tak wszystko jest i to jest z przykładami, nie? No, na przykład do lekarza wpadł jesienny liść i powiada: źle, panie doktorze, bardzo źle, spadłem z drzewa i złamałem sobie ogonek. I koniec, rzecz idzie, Ale nie? powiedzcie No ale mi, doczkajcie, no no, dajcie mi dokończyć, no i no. patrzcie, no i to tak jest, nie? A potem obracacie ta książka do góry nogami, nie? Otwieracie i zaś macie początek tej książki. Bo, no, Taki joker. no to ja taki joker, bo ta druga część się nazywa Wice, Wicki i Wicmany i o ile tu są wykłady, nie, o tych wicach, No. to tu potem są ćwiczenia seminaryjne, czyli same wice. Aha. No. Jest ich tu prawie 1000, nie? A w poszczotku tej książki tu Kaś, o, tu że jest jo. Że jest jo. No, tu że jest, no. Tu się kończy jedna książka, tu się kończy druga książka. O. Kaj ta książka idzie Dwie- dostać? Dwie w jednym. No w księgarniach albo w wydawnictwie Silesia Progress. Moim wydawnictwem jest wydawnictwo Silesia Progress, no i lepsze wydawnictwo nie innośląskie. Ale wszystko co ważne dla Śląska ukazało się do tej pory w wydawnictwie Silesia Progress. To jest moje wydawnictwo, tu jest tak napisane. To jest fajna książka, tu jest, te wice są na rozmaite tematy, ja ich nie dzielę tam na rozmaite rozdziały, ale jest też taki podrozdział z wicami po śląsku, one są zapisane tym zapisem takim ślapikorzowym, czyli No. wedle tego naszego elementarza śląskiego. Nie? I ja tu wyjaśniam, jak to te litery się czyta. A wiecie, jaki jest taki mój ulubiony śląski widz? No powiedzcie mi, że o tym autobusie. Nie o autobusie. Nie, O autobusie ale lubię, o tym o powiedz- żartym w autobusie, o tych starzyków z kawą. Nie, ja powiem inszy. Powiem No, inszy. dobra, Bo jak ja się to ty- upra, to Dobra, no dobra. pierun na pierunie. Żaden mnie Dobra, nie no przełonaczy. dobra, to- Mnie się często pytają, no dobrze, a powiedz no, na czym polega ten śląski humor? Co to jest richtig ten śląski widz? Czym on się różni od większych widzów, nie? I ja wtedy tłumaczę, nie, że ten śląski widz, on się charakteryzuje tym, że ma taki dystans do świata i do ludzi, że on jest taki dobrotliwy, bardzo często posługuje się czarnym humorem i w śląskim, czyli takim makabreską, i w śląskim widzu bardzo często jest to taki dowcip pseudo-abstrakcyjny, absurdalny. Posługujemy się czymś, co Francuzi nazywają pure nonsense. I taki widz
o sprawie wąterski powiem. Bohaterami tego wica będzie inkrzopora śląskich wicmanów, kocyndrów. Taki byli bezrobotny Fruncek i Jantek. Są przedwojenne postacie. One występowały w takim komiksie, który był Takie elfry, nie? Takich dwóch elfrów, elfry, bo 11 każdego miesiąca bezrobotne dostawały ta zapomoga i przez to są elfry. Też mało w to wie. No, a wszyscy wiedzą, że elwer się bije na wojsku, nie? Czyli 11. No i w każdym razie był ten komiks w takim czasopiśmie 7 groszy, a potem te wice o tym bezrobotnym Fruncku i Jantku pisał też Stanisław Ligoń w swoich Berach i Bojkach Śląskich i ten widz też tam jest w tych Berach i Bojkach Śląskich. No i to jest tak, nie, że Antek z tym Frunckiem, oni jak nie mieli co robić, to szli na sztreka zbierać węgiel, co tam z maszyny z cuga wyleciał. Nie? To zawsze coś tam ten palacz stracił, jak słup pod kocioł, to zawsze mu coś spadło, no to się chodziło, ja też tu chodził na sztreka kole mojej chałupy, jakże za dużo w doma szkodził, to babka mi go dali, weź tam ino kibel, idź na sztreka węglo nazbierać. No to że czasem pół kiblo tego węglo przyniósł. No i oni też tak szli po sztrece, żeby nazbierać, bo na piwo musieli mieć, nie? Zapomoga się gipko kończyła. No i też tak jednego dnia szli po tej sztrece, ale cud przejechał. No i tego biednego Fruncka rozjechało. No jak go rozjechało, to było pierunowe larmo, policyjo, prokuratory i tego Antka przesłuchiwał. I się go pytałem, panie Antek, jak to było, nie? On powiedział, no wiecie, taki mamlas trochę był. A no wiecie, no, my zeszli z Frunckiem po sztrece, nie? Tak po glajzach myśli między glajzami. No i łoros cuk przejechał, wiecie. Jak ten cuk przejechał, to Fruncka już kole mnie nie było. Ale wiecie, ja tak wejrzę do randu, a tam leży noga od Fruncka, nie? Ja się wejrzę z drugiej strony do randu, tam leży druga noga od Fruncka, a kąszczek dali leżała ręka od Fruncka. Zaś wejrzę do tego randu, a tam druga ręka od Fruncka. Ja patrzę do przodku, a między glajzami leży głowa od Fruncka. I ja się tak wtedy pomyślał, czy aby Frunckowi się co złego nie przydarzyło? A że się zakłócał z tego. Słuchajcie, na koniec, on samo tako, że co ja mu strasznie zuwidza, jak że zaczyna godać o Szczepciu i Tońciu, bo mało w to wie. W Katowicach był Karlik z Kocyndra i Śląsko-Czelotka, a w Lwowie byli Szczepcio i Tońcio. Szczepcio i Tońcio. I słuchajcie, ten mały, to on potem, po II wojnie światowej, był wykładowcą na Oksfordzie, wykładowcą ekonomii. No wiecie, są też ekonomistami. Ja jest też ekonomii. Nie, bo to wiecie co, bo to jest tak, że ludziom się zda, że jak ktoś o sprawie o wice, to już musi być głupi i nic nie wie. Ja dokładnie. Skąd to macie? Bo to widzę, że jest autograf, ja jest kolekcjonerem, ja jest kolekcjonerem, bibliofilem, zbieram rozmaite rzeczy antykwaryczne. I to mi się udało kiedyś kupić taki przedwojenny pamiętnik. To jest taki pamiętnik, co się wpisywało ku pamięci. I w tym pamiętniku okazało się, że on pochodzi ze wschodnich terenów, tak że w tym pamiętniku znodły się autografy Szczepcia i Tońcia. I mało tego, znodło się takie zaproszenie. Rozgłośnia Lwowska Polskiego Radia prosi jaśnie wielmożnego pana o wysłuchanie audycji jubileuszowej Szczepka i Tońka pod tytułem 5 lat przed mikrofonem, która zostanie nadana w dniu 29 stycznia 1939 roku o godzinie 21:50. I tu jeszcze jest na ręce przewielebnemu krajanowi chyba posyłam prośbę o łaskawe wysłuchanie wszystkich, tam zaproszenie wszystkich naszych przyjaciół do wysłuchania i tu się podpisał Wajda, czyli Szczepcio. No, uważam, że to był znak z nieba. No można. A teraz w klimacie 30-lecie, czyli to tak akurat. No, a tak po cichu obchodzimy, bo my już są taki kabaret undergroundowy, czyli podziemny, to znaczy my są, ale no znikaj nie ma, znaczy nikaj, czyli nie ma nos w telewizji, nie? A jak kogoś nie ma w telewizji, to go nie ma, nie? To jest takie stare pytanie, że jak się drzewo, gałęź w lesie obaliła,
a nie było tam telewizji, to ona się obaliła, czy się nie obaliła? Nie obaliła No, się. no to się nie Nie, obaliła. nie obaliła no się. nie ma w telewizorze, ani w Warszawie, ani kaj indziej, w radiokach, no żadnych nie ma, w gazetach, no w Trybunie Górniczej, tam mam ten swój rozdział, ale cały czas występujemy, można nas zaprosić za niedużą opłatą na występy, chętnie przyjademy, występimy, cały czas bawimy ludzi w całej Polsce, zapraszają nas i zawsze gadają po tych występach, że żaden tak, no trochę będzie autoreklamy, Ja. że żaden tak nie rozśmieszy, nie rozbawi. To Jak macie my, prawie. bo my się tak staramy wszystkich rozbawić i nikogo nie obrazić. Pięknie Wam dziękuję. Zapraszamy do Ecika i Masztalskiego.